Batinku dan hatiku, mataku tertuju padamu. Aku cinta padamu, Tuhan. Aku rindu hadiratmu, Tuhan. Aku ingin selalu dekat padamu, menikmati kehadiranmu. Ku nyanyi Hosana bagi Rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan dan ku agungkan, Kau layak disembah. Ku nyanyi Hosana bagi Rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan dan ku agungkan, Kau layak disembah. Oh, Hosanna. Oh, Hosanna. Oh, Hosanna to the King. Hosanna to the King. Oh, Hosanna. Oh, Hosanna. Oh, Hosanna to the King. Ku agungkan Yesus Raja. Dia berkuasa dan layak disembah. Ku agungkan Yesus Raja. Dia berkuasa dan layak di layak disembah. Ku nyanyi Hosana bagi Rajaku yang duduk di takhta. Aku muliakan dan ku agungkan, Kau layak disembah. Ku nyanyi Hosana bagi Rajaku yang duduk di takhta. Kami muliakan dan ku agungkan, Kau layak disembah. Ku agungkan, Engkaulah Raja. Dia berkuasa dan layak disembah. Kau layak, Tuhan, disembah. Kau layak disembah. Haleluya. Berikan kemuliaan buat Tuhan Yesus. Haleluya. Ngangkat jari penuh ngau puji ke Iya ti tinggi. Aku belagu ke pengerindu Tuhan ba atiku. Kami ngangkat jari kami, Tuhan. Ku ngangkat jari penuh ngau puji ke Iya ti tinggi. Aku belagu ke pengerindu Tuhan ba atiku. Ku enggai nyembah Tuhan bukai, semina Nuan siku aja. Nuan dikerindu aku, pengasih Tuhan amat besar ngagai Nuan. Aku nganjung pemeri ati. Ku enggai nyembah Tuhan bukai, semina Nuan, semina Nuan siku aja. Nuan dikerindu aku, pengasih Nuan amat besar ngagai Nuan. Aku nganjung pemeri ati. Ngagai Nuan aku nganjung pemeri ati. Ngagai Nuan aku nganjung pemeri ati. Okey, selamat pagi semua. Selamat hari Minggu. Taja pun kitai lama enda betemu tang kitai selalu semak diri sama diri laban kitai madik dalam Jesus Kristus tau. Nyadi pagi tu geliran aku ngumbai jaku Tuhan awakka kitai nyendiaka ati pikir runding kitai awakka kitai selalu nyemakka diri ngagai Tuhan tau. Semua kitai besampi, aku mai kitai dalam sampi. Am kitai sama mejamka mata. Tuhan Allah Taala ti pemadu bekuasa, puji nama Nuan Tuhan. Terima kasih semua ya Apai laban Nuan tudah enggau kami dalam semua pengawa, Nuan tudah ngelindung ngayung kami. Taja pa kami lama datai gempuru ba gerija, tang kami tetap ninga jaku Nuan Tuhan. Guna meh aku nitihka peneka Nuan Tuhan. Aku ngaku nadai penemu nadai pemandai, tang aku pechaya ke Nuan Tuhan tetap besereta tetap enggau ku dalam semua pengawa. Pia mega aku nyerah gempuru tu ari pun tengan pengujung ke jari Nuan, awakka Nuan terus merekat bala ti ninga, awakka jaku ke dibacha kami dibai kami jelas ngubah pikir runding kami Tuhan, awakka kami terus diberekat oleh kuasa darah Nuan. Saup aku Tuhan, aku ngaku nadai penemu nadai pemandai tang aku pechaya ke Nuan tetap besereta orang ti arap ke Nuan. Terima kasih Apai, puji nama Nuan, awakka jaku Nuan ke pagi tu ulih ngangkatka pengarap kami. Taja pen penguji mayuh udu nuntung ruang bilik kami siko-siko, penyakit kubit, awakka nya dilepas ari dunya tu Tuhan. Awakka kami ngasai bibas baka ke dulu suba. Awakka kami ulih tai begerija enda lama da ulih betemu enggau bala madik. Awakka kami mega dikeringka pengarap oleh kuasa darah Nuan. Terima kasih Allah Taala Tebesai Kuasa, puji nama Nuan Tuhan. Nyerahka sampi tu enggau gempuru kami ke pagi tu ke jari Nuan mega. Dalam nama Jesus Kristus kami besampi. Amen. Okey bala madik kitai terus enggau gempuru kitai. Nyadi geliran aku pagi tu nyadi tajuk jaku Tuhan ke kedebai aku nya Noah enggau Bandung au. Nyadi tu penting amat tu diguna kitai maya kita ke diatu awakka kitai selalu beratika jaku Tuhan tu au. Nyadi jaku Tuhan tu diambi aku ari Pemungkal 6, 7 enggau 8. Awakka kitai pulai ke rumah macha tu semua Pemungkal tiga bengkah nya au. Lalu kita perati chukup manah cherita tu bala madik. Chukup nyentuh ati kitai ke nembiak Tuhan au. Nyadi tu aaa keterubah iya kitai meda maya rambau Nuh nya suba nyadi Allah Taala meda penyai pengawa digaga mensia au. Dia iya dia iya berunding lalu deka ngerusak dunya tu au. Nyadi iya berunding deka ngukum sereta ngerusak dunya tu bala madik. Laban iya enggai meda mensia bepenyalah, mensia enda ngasika iya. Nya ga sigi enda kerinduka Tuhan kitai ke bedosa au. Kitai meda iya deka ngukum sida ketegal penyalah ti digaga sida ba Pemungkal bagi 6 ayat 5 ngagai 6 au iya bisi nyebut nya. Awakka kitai beratika nya, awak kitai macha nya lebuh kitai derumah kitai empu nyadi ke kereja rumah kitai au. Kitai enda ulih ngelalai kediri ari penyalah ari Allah Taala au. Kitai enda ulih ngelalai ke penyalah diri ari Allah Taala laban Allah Taala meda pengawa ngutai ke dikereja kitai. Nya kebuah kitai bala madik patut nyemak kediri ngagai Tuhan ba kitai selalu ngiga peneka Tuhan. Pia mega baka ke diatu, kitai meda mensia nyu enda tentu nangika Tuhan, enda entu pedulika Tuhan. Engka nya kebuah Tuhan ngaga penyakit kubit tu. Nyadi kitai mensia ti kitai utai manah magang, kitai selalu enda ingatka Tuhan. Enti lebuh kitai bisi kena penusah, lebuh kitai bisi ngena kena penanggul, dia kitai baru ngiga Tuhan. Engka nya siti chara penyakit kubit ke nyadi nya. Engka nya kebuah Tuhan ngelakka nya dulu awakka kitai ngiga Iya, awakka kitai uhh nyemakka diri ngagai Tuhan tau. Kelebih agi kitai meda orang ba menua Spain sampai sida iya besampi ba benung jalai raya. Sida ngiga Tuhan enggau sabak-sabak penuh emosi bala madik. Nya kitai meda. Pemesai kuasa Tuhan. Tegal nya, Tuhan nyaut sampi sedia laban Tuhan endang Tuhan ti idup. Dini-dini endur kitai, dia meh bisi Tuhan ti kitai ngiga Iya enggau pengabis ati au. Pia mega, lebuh penusah ti baru deka nyadi kitai ninga mensia bekelal nama nya ngiga Tuhan ka ngiga baka ni ke muai penyakit tu ke begi orang ke enda nemu Tuhan macam utai ke digiga sida iya. Tang kitai enda baka nya kitai orang arap bala madik kitai semina besampi ngagai Tuhan aja lalu Tuhan mega selalu ngasuh kitai nesal ati. Tegal penusah ti baka tu kitai rajin deka besampi ke Tuhan oh. Nya ga pemanah. Kekadang utai ke bisi penusah baka nya bisi pemanah iya bisi penyai iya lah. Taja pen macham utai ke nyadi tang kitai berasai gaga ati laban kitai betuai ke Tuhan ti idup. Nyadi kedua Noah, Noah ke kitai Noah ke. Nyadi maya tu suba bala madik Noah mega. Bisi orang ti kerindu Tuhan nya benama Noah. Nyadi Noah tu orang ti ngasika pesan Tuhan. Iya mega bisi anak lelaki tiga iku nyadi nama sida iya Sam, Ham enggau Japet. Nya tu dipeda kitai ba uhh. Pemungkal bagi enam ayat semilan ngagai sepuluh. Au kitai tau macha awak kitai beratika pemanah uhh beratika gaya jaku Tuhan dia. Tu ukai derika aku tu au tu semua tu ari Bup Kudus magang awak ke kitai selalu beratika ayat nya. Pia mega iya ngasika pesan Tuhan ti meda ba ayat enam uhh. Pemungkal enam ayat semilan ku aku, kitai meda dia iya ngasika pesan Tuhan. Nya ga pemanah Noah tu. Nya Tuhan rindu bendar ke iya. Kitai meda ba Hebrew 11 ayat tujuh. Kitai meda ba Bup Kudus kitai nama jaku Tuhan dia. Nyadi ku Tuhan dia. Ulih pengarap, Noah ningaka jaku tangkan Allah Taala pasal Utai ti deka nyadi dudi hari ti enda ulih dipeda iya, iya ngasika Allah Taala lalu ngaga bandung endur enggau sida sebilik ulih idup au. Ngena jalai nya iya ulih ngukum dunya, Tuhan ulih ngukum dunya laban iya udah nyelamatka Noah au. Iya nyambut ari Allah Taala pengelurus ti datai ulih pengarap. Dia kitai meda baka diatu mega ti kitai nya mayuh orang madah ke bisi penyakit ka nyadi mayuh kitai orang madah ke pengawa tu ti kitai kadang kitai enda entu pechaya ti kitai enda meda. Tang Noh tu enda baka nya bala madi iya pechaya nama jaku Tuhan iya sigi arap ke jaku Tuhan. Baka kitai ke diatu taja kitai enda meda Tuhan Jesus tang kitai bisi Bup Kudus. Nya meh kenu kitai bechaya laban kitai belalauka Bup Kudus, kitai enda kala lebu au, kitai enda kala uhh enda rugi kitai bechaya ke jaku Tuhan laban jaku Tuhan jaku ti idup au. Pia mega Tuhan madah ngagai Noah iya deka ngerusak dunya laban penyai penyalah mensia. Ti meda Tuhan sigi ngai ba meda penyalah bala madi au. Nya meh, nya alai Tuhan ngasuh Noah ngaga bandung ngambika bisi alai sida menyanak tau selamat. Nya chara Tuhan nyelamatka orang ti pechaya ke Iya. Awakka Tuhan mega nyelamatka kitai kelebih agi maya kitai PKPP diatu au, kitai beratika patut kitai nitihka SOP walaupun kitai mesti Nitihka arahan orang ti bekuasa, awakka kitai enda kena penyakit. Baka nya meh kitai enggau Allah Taala. Enti Allah Taala enda ngasuh kitai enchuri, enda ngasuh kitai munuh orang, kitai meh enda ngereja. Baka nya meh maya diatu, orang enda mesti ngena sengkaum mua, kitai mesti nitihka nya, kitai mesti patuhka undang-undang. Laban utai ti baka nya bala madik ka nyelamatka kitai. Awakka kitai. Nitihka pesan, awakka kitai anang keluar ari rumah sebarang enti utai nadai ke penting amat diambi kitai. Kitai mesti ngena seraba mua pia ke arahan nya titih kitai. Ati kitai enda nitihka arahan nya bala madik. Nyau duit seribu. Nyampau duit seribu nya kelebih agi musin nadai pengawa. Pia mega maya sida nuah tu suba ti enda bechaya ke jaku Tuhan ngasuh ngaga bandung. Sida iya mega mati au. Nya kebuah kitai selalu nitihka arahan orang anang kalu keras ati, anang kalu ingkar enti orang madah kitai laban orang madah bisi kebuah. Pia mega Noh nitih utai ke dasuh Tuhan kitai meda ba uhh Pemungkal enam ayat 22 nya iya madah ke Noh nitihka utai ti Dipadah Tuhan, dia ga pemanah Noah tu sigi taat setia enggau Tuhan. Nya meh Tuhan rindu meh meda iya. Baka nya mega kitai di dunya tu. Ti kitai nya mending kepada orang, mending ke jaku Tuhan, orang mega rindu ke kitai kelebih agi lebuh kitai begawa, lebuh kitai bekereja. Enti kitai ikut arahan bos kitai, supervisor kitai, orang ke nyaga kitai, dia tu orang nya mega rindu ke kitai mega. Lalu kitai bebasaka orang nya, kitai nitih utai ti dipadah iya. Pia mega lebuh kitai bekereja begulai enggau orang, taja pun Tuhan enda enggau kitai, eh nadai orang meda ku kitai. Tapi Tuhan meda bala madik. Nya kitai mesti bati ati au. Awakka kitai selalu. Nitihka arahan orang. Tang diatu nyata bendar ti kitai enda nitihka arahan PKP tu melayang seribu tiap laban lebuh kitai enda ngasika pesan Tuhan amat iya enda mati tekala nya tang mayuh amat kesan iya. Nya kebuah kitai patut nangika Tuhan patut kitai ngasika pesan Tuhan. Kitai meda ba Matiu 24 ayat 37 ngagai 39. Sama muka enggau aku ba Matiu 24 ayat 37 ngagai 39. Tu munyi iya. Penatai anak mensia deka baka penusah nyadi lebuh maya rambau Noah menya. Maya hari ti apin bah besai nya nyadi, orang mayuh makai enggau ngirup, sida ti laki enggau sida ti indu nikah, datai ngagai hari Noah tama ke dalam bandung. Tang sida lalu enda nemu utai ti deka nyadi datai ngagai bah besai ngelamun sida. Nya gaya utai ti deka nyadi lebuh maya Anak Mensia deka datai. Enti amat jaku tu. Awakka kitai ke beratika jaku Tuhan tu bela madi. Lebuh kitai beratika pengarap Noah tu au, Tuhan ngasuh iya tama ngagai bandung au, ba tanah rangkai, utai nadai ai. Enti kitai pechaya, kitai ka kitai masuk kia ka. Enti kitai enda arapka Tuhan bala madi enggai tua. Mayuh mega taja penuh chaya ke Tuhan bisi mega orang bukai ngelese ke iya deh. Nama ga nya tama bandung sedangka banjir nadai, ai nadai ku orang. Tang Tuhan tang Noh bepegai ba jaku Tuhan. Laban iya nemu Tuhan sigi nekala bula laban Tuhan madah ngasuh iya ngaga bandung iya mega ngaga. Dia kitai meda pemesai. Pengarap Noah. Baka nya meh kitai diatu au. Walau pun kitai tu meda nadai Tuhan da peda kitai, nadai Tuhan enggau kitai, tang kitai nemu Tuhan endang amat bisi bala madik laban Tuhan tu ukai ti rika pia aja, iya da belajar kitai ari Bup Kudus, jaku ti idup selalu ngeringka pengarap kitai. Ti kitai amat amat ngasika Tuhan dia kitai mayuh meda kereja nyelai da gaga Tuhan. Dia kitai nemu kuasa Tuhan endang chukup besai. Kitai meda ba 2 Korin 2, 2 Korin 6 ayat 2. Nama muka ngaku nama jaku Tuhan dia. Tu bunyi iya. Dinga jaku Allah Taala tebunyi tu, lebuh timpuh udah datai, endur aku kasihka Nuan, aku ningaka Nuan. Lebuh maya udah datai, alai aku ngidupka Nuan. Aku deka ngayanka penyinu diri lalu nyaut sebana kita ti minta saup. Dingaka, tu meh jam enggau maya kita nyambut pengasih ari Allah Taala. Sehari tu kita dilepas. Sehari tu meh sida Nuh dilepas laban iya ngasika pesan Tuhan. Iya nitihka jaku Tuhan, nya kebuah iya dilepaska. Kitai meda menyuka aku tadi Noh tu orang ti chukup arap chukup setia. Tuhan ngasuh Noh enggau sida sebilik tama ke dalam bandung ba ayat uhh pemungkal 7:1 tadi. Nyadi ku iya, ku Tuhan bejaku enggau Noah, Bai semua kita sebilik tama ke dalam bandung, laban ari semua orang di serata dunya semina nuan aja ti udah ditemu aku lurus. Puji Tuhan bala madi nangka meh pengaga kitai ti temu Tuhan ti lurus baka nya au. Nya kebuah kitai selalu ngiga peneka Tuhan naka ulih meh kitai bekeradai kitai sama. Gempuru nya kebuah pastor sida baka sida Apai Billy selalu ngundang ngangkat pengarap kitai. Laban kitai dunya tu bala madik enda nyalah baka enda mit. Kekadang kitai mudah amat limpang ari Tuhan. Mudah amat kia kia. Nya kebuah kitai selalu dibai baka kitai meda enda mit bejalai, bejalai kia bejalai kia. Nya kebuah apai selalu ngiring iya. Baka nya mega kitai orang Kristian tau. Kitai guna ke bala pastor, bala tuai ati nama-nama masalah utai ti ngachau ngirau ke kitai. Kitai patut besampi. Ngagai Tuhan ngemai bala tuai ti kitai bisi sakit ukai ga semua utai gerai magang nitih laban nya kitai nadai kuasa bala menyadi semina kitai beserah ngagai Tuhan aja. Tuhan aja meh kitai nemu Tuhan aja meh tulih ngereja semua utai ke nya tang kitai semina besampi aja. Dia kitai meda pemanah pengawa ti digaga Tuhan lebuh kitai beratika. Kereja Tuhan enggau Noah nyau. Tuhan madah ngagai iya, Aku deka ngerusak dunya laban penyai penyalah mensia, ku iya. Nya alai, Tuhan ngasuh Noah ngaga bandung ngambika bisi alai sida menyanak tau selamat. Puji Tuhan munyi ku aku tadi. Pia mega kitai ngagai bandung. Nyadi bandung nya meh menyadi sempama ke baka Tuhan Jesus. Tuhan ti ngaga jalai kena nyelamatka mensia. Kenya mega maya rambau musin Noh tu suba, sida iya asuh Tuhan ngaga bandung. Mayuh ga udah nya berapa iti serak munyi ku orang au, masih ga bedau ga mensia enda bechaya. Nya kebuah sampai Tuhan empu ngasuh Allah Taala empu ngasuh Jesus Kristus mati anak tunggal iya. Kena nyelamatka mensia. Dia kitai meda pemesai pengerindu Allah Taala ngagai orang ti arapka Iya. Chukup manah, chukup uhh besai pengerindu Iya enggau tiap iku kitai bala madik au. Awakka kitai empu meh ngambi ungkup dia taja pa Tuhan meri peluang, taja pa Tuhan uhh ngasuh kitai besemayang. Kadang-kadang kitai empu ngaga ribu limpang, kitai empu enda ngasika pesan Tuhan au. Nya kebuah kitai selalu bepanggai ba Tuhan, awakka kitai munyi ku aku selalu nyemakka diri ke Tuhan, awakka Tuhan ulih besereta kitai, ulih berandau enggau kitai au, nya ke pemanah kitai bechaya ke Tuhan au. Ti kitai aaa nyerahka semua pengidup kitai ke Tuhan magang dia Tuhan deka meri utai ke perlu kitai. Kitai mega enda rugi bechaya ke Tuhan bala madi laban Tuhan chukup manah ti kitai beratika. Munyi ku jaku nya tadi, sapa ti nadai dalam bandung nya meh deka mati magang au. Pia mega, diatu sapa ti enda arap ke Tuhan Jesus mega deka mati. Nya kebuah kitai naka ulih madah ke bala madik kitai, madah ke bala kaban belayan kitai awakka kitai bela ulih selamat ketegal pengerindu Tuhan Jesus Kristus au. Nyadi taja pen. Kitai semua kitai mati, nama mati tang semengat kitai debai Tuhan ke serega. Nya ke buah ku kitai, kitai idup selama-lama au semengat kitai ke idup lama dia. Tubuh kitai tu endang tubuh gaga ari tanah mega pulai ke tanah. Nya kebuah kitai selalu ngiga peneka Tuhan, kitai selalu besampi ngagai Tuhan awakka Tuhan uhh meri selamat ngagai orang au. Kitai nadai kuasa semina Tuhan nya bisi kuasa. Tuhan enda balat rinduka dunya nya kebuah Iya meri Anak Tunggal Iya kena nyelamatka kitai mensia. Tu aba John tiga ayat 16 au. Kitai bela meda nyadi ayat tu ke chukup biasa enggau kitai pelaba aku. Nyadi ku iya, laban Allah Taala udah balat rinduka dunya, nya kebuah Iya meri Anak Tunggal Iya awakka genap iku orang ti Arap enda tau mati tang bulih pengidup ti meruan. Nya utai da enti kitai orang Kristian bala madik ke lebih agi. Tang mayuh mega bala kitai enda pechaya, ei mati mega amat mati. Tubuh kitai tu tanah pulai ke tanah atas semengat kitai. Lebuh Tuhan ngangkatka kitai, semengat kitai enggau tubuh kitai bejantum nya kitai ke pulai ke serega au. Pia reti au. Meda kitai orang Kristian enda nemu mati ukai pia enda salah anggap ba nya. Awakka kitai selalu beratika nya. Pia mega nadai jalai bukai semina nengah Tuhan Yesus aja kitai tau selamat. Nya kena ngeringka pengarap kitai nya bala madik laban Tuhan Yesus aja meh ke nyadi selamat penyelamat kitai au kitai ke pechaya ke iya au. Nya kebuah kitai pechaya ke Tuhan nya kebuah kitai selalu mai orang besampi nama-nama masalah laban udah kitai nemu Tuhan tu berasai Lempung asai basai mayuh udu utai ke aaa nanggul da lepas ka munyi ku orang kitai enda pechaya ke penti pemali kitai enda pechaya ke pengawa ke lama suba au laban kitai nemu Tuhan Yesus endang besai agi kuasa ari semua nya au. Rambau Noh suba mega bandung nya meh te ke nyelamatka sida au. Tang diatu semina nengah Tuhan Yesus aja kitai tau selamat. Au kitai meda ba Kerja Rasul bagi 4 ayat 12. Ha? Kitai sama muka enggau aku Kerja Rasul 4 ayat 12. Tu munyi. Pengelepas tau ulih ari iya siku aja laban nadai nama bukai di baruh langit ti udah diberi Allah Taala ngagai mensia ti tau ngelepaska kitai ari hukum penyalah. Dinga ti ayat tu. Chukup manah ayat tu bala madik ngeringka pengarap kitai au. Nadai ku iya baruh dunya tu. Semina nama Jesus aja meh selamat penyelamat kitai au. Nya kebuah kitai chukup beruntung kitai betuaika Tuhan Jesus laban iya juruselamat kitai au. Nyadi Tuhan Yesus mega meri kitai pengidup au. Nyadi siti ga pemanah Tuhan tu bala madi. Iya enda mejal nuan, enda masa nuan, eh mesti masuk Kristian. Pia mega kitai orang Kristian mega nadai kitai mang lebuh kitai nginjil mejal siko kita mesti masuk enti ne pia mati. Kitai nadai nyebut jaku nya. Tang kitai semina madah ke sida iya orang masuk Kristian kitai tau selamat. Nyadi udah nya ke bukai-bukai Tuhan magang ti ngereja nyau. Kitai semina mai sida iya arap ke Tuhan Jesus nyadi Juruselamat. Nya pengawa tugas kitai. Nyadi sida enda nerima kitai udah lepas tanggungjawap au nya ga pemanah kitai kaya ke Tuhan. Kitai meda ba John 10 ayat 28 nama ku iya dia. Buka enggau aku John bagi 10 ayat 28. Aku meri kita pengidup ti meruan, lalu sida enda tau mati. Lalu nadai siku runding ngerampas sida ari jari Aku, ku jaku Tuhan. Chukup manah jaku Tuhan. Au, nya meh kebuah kitai pechayaka Tuhan. Laban jaku Tuhan chukup nyemetak bendar. Nadai orang ulih ngerampas ati kitai udah pechayaka Tuhan. Au. Pia mega, Datai ngagai Aku meh semua kita ti mai mak berat, ku Iya. Nya kebuah kitai selalu ngiga peneka Tuhan, selalu ngangauka Tuhan. Kitai meda pemesai kuasa Tuhan bala madik lebuh kitai pechaya ke Iya nadai te nulih kereja ti kitai ambih beambih-ambih ati ti kitai nyerahka pengidup kitai total ngagai Tuhan. Nya meh kitai selalu bepanggai ba Iya. Nyadi lebuh kitai selalu macha Bup Kudus mega, Kitai mega ninga kangau Tuhan lebuh kitai macha Bup Kudus. Nyadi Roh Kudus betelai mit suara kekadang. Kadang kitai enda pechaya ke nya, tang kebendar nya nya meh jaku Tuhan lebuh kitai besampi, lebuh kitai maya ti sunyi kitai besampi kediri bisi jaku ti mit ti ngangkatka pengarap ti lain asai kitai. Kebuah kitai pechaya ke Tuhan telebih madik kelebih agi lebuh kitai aaa ensepi pengidup kitai ke udah suba laban tiap iku kitai ke orang Kristian nya ari bedosa magang au nadai siku kitai enda bedosa nya kebuah kitai besampi selalu minta Tuhan ngampunka dosa kitai minta Tuhan ngelepaska kitai awakka kitai dilepas ulih kuasa darah Tuhan au nya meh pasai kitai gaga ati laban kitai bisi. Kuasa Tuhan, laban kitai bisi Tuhan Jesus nyadi Juruselamat kitai au. Kena kitai ngujungka iya, ku bisi ayat ti da, nya John 10 ayat 9, tu jaku Tuhan Jesus empu au. Aku tu pintu, barang sapa ti tama ke dalam dalam nengah aku deka bulih pengidup ti baru. Iya deka keluar masuk tetemuka rumput alai ngulam. Puji Tuhan au nya ga pemanah kitai pechaya ke Tuhan au ke Tuhan meri kitai pengidup ti baru ku iya. Nya meh bala madik kitai naka ulih meh kitai mai bala kitai laban kitai nemu utai ke manah enda patut kitai bisi ati kepapas ke orang eh. Laban kitai nemu enti kitai mati kitai bisi tuju pengidup ke bendar nyadi lebuh dunya injau kitai tu abis lebuh kitai diambi Tuhan. Dia mega kitai deka begulai enggau iya. Dia mega kitai ka ke tiap iku bala kaban belayan kitai ke lebih agi kitai sebilik kitai menyanak awak kitai sama begulai enggau Tuhan di serega. Nya kebuah kitai ngemai orang nginjil orang. Kitai orang Kristian bala madik nadai bisi ati papas. Nya ga tuju kitai orang Kristian. Kitai nadai ati ke begedi. Nya ke udah kebuah kitai selalu besampi minta Tuhan ngelepaska kitai ari semua utai ti nanggul, utai ti ngachau. Lebuh kitai diturunka. Kuasa Roh Kudus ba kitai dia kitai bisi penyinu, bisi kitai bisi pengasih mega. Walau pun orang nganu kitai, walau pun orang ngutuk kitai, kitai anang malas jai enggau jai munyi ku orang au. Kitai patut terima kasih aja lah. Ti kitai enda tan kitai rari ke bukai enda tau meh kitai nyau ngelaban orang eh kami tu idup kami orang Kristian kita mati meh kena tau sekali kitai nyebut jaku ti baka nya. Oh kitai selalu belalau ba jaku Tuhan. Kitai meda Tuhan Jesus ah. Enti ka ngelepas ke diri iya mega ulih lepas bala madik au. Ti meda pemesai pengawa iya. Tang iya setia sampai mati munyi ku orang au. Nya kebuah kitai gaga ati kitai betuai ke Tuhan Jesus laban Tuhan Jesus nya juruselamat kitai. Tuhan Jesus nya Tuhan ti idup au taja pia mati tiga hari idup baru diatu udah begulai enggau Allah Taala di serega. Puji Tuhan nya meh jaku Tuhan. Teribai aku pagi tu sebedau kitai nutuk tebukai aku mai kitai dalam sampi au. Kitai besampi ke jaku Tuhan nya tadi aku minta ampun engka nya enda jelas engka nya enda nyemetak awakka lebuh kitai berati macha ke Pemungkal 6, 7 enggau 8 tadi kita ulih beratika secara dalam agi au. Am kitai sama enggau aku besampi au. Sampi kitai. Tuhan Allah Taala ti pemadu bekuasa, terima kasih Tuhan ke jaku udah dibai kami baka ke pagi tu. Awak ke jaku nuan nya tadi Tuhan, betelai ba ati kami siku-siku. Lebuh kami berati ke jaku nuan, amat Apai kami meda pemanah nuan ti meri Noh enggau sida sebilik selamat ngasuh sida ngaga bandung Tuhan. Chukup manah meh mesai meh kuasa nuan rindu ka orang ti pechaya ke nuan. Pia mega Tuhan diatu nuan ngasuh kami bechaya. Pia mega Allah Taala nuan ngasuh kami bechaya ke Tuhan Jesus nyadi Juruselamat kami. Terima kasih Tuhan laban nuan tu udah milih kami taja meh kami tu orang bedosa orang ti jai tang kami nemu nuan sigi ngiga orang ti baka kami tu. Awakka kami ulih selamat, ulih nesa ari pengawa enggau kereja kami kena manah Tuhan. Terima kasih Tuhan ke jaku ti udah dibai kami tadi. Awakka nuan terus ba kuasa Roh Kudus ne betelai enggau tiap iku orang ti ninga tu Tuhan. Awakka sida iya ulih ngiga nuan Tuhan. Awakka sida mesai meda pemesai kuasa nuan Tuhan. Terima kasih Allah Taala ti besai kuasa puji nama nuan. Saup ibu niring kami Tuhan, jaga kami awakka. Semua pengawa ti kereja kami sepanjai minggu tu terus diberekat enggau magang Tuhan. Utai ti ngachau ngirau ngelepaska bagi penyakit ti ngachau kami covid 19 tu dianchurka dalam nama nuan Tuhan. Awakka enda lama da kami ulih meda kuasa ti turun ari serega Tuhan da betelai enggau bala sida saintis awakka kami udah bisi ubat nya ulih kena kami ngubat penyakit tu Tuhan. Terima kasih Allah Taala ti besai kuasa puji nama nuan. Terima kasih Tuhan. Nyerahka sampi tu enggau nuan dalam nama Jesus Kristus kami besampi. Am kita nyebut Amen. Bapakku datang.